чай молуш стаг хир вац. Валлахьи, цхьа а вац, дӀа ца летта дӀа молуш вац. Чайный реклама еш санна. Азер чай, пей долго. Азер чай, пей долго, бо. Давай, Муса, раз, два, три. Хьаллети хьажал. Ӏалви, газ тосуьйтуш юй ахьа? Тхо префекто хьадахкийтина ду таса аьлла. Хьуна газ йоцуш цхьа а ма вита аьлла. Газ йоцуш цхьа а ма вита аьлла префект. ТӀаккха тхан директоро хьадахкийтина ду тхо. Вайн дечиг дагош муха Ӏийр ву хьуна? Бесплатно тосуш ма йо. Бесплатно ма тосу. Давай. Тренировка дӀайолае вайша? Давай. Хьажалахь, тахана вайшимма хьуна шалинский обманкаш Ӏамор ю. Хьо кийча вуй? Кийча ву, тренер. Хьажалахь. ДӀахӀоттал стойки. Аха. Хьуьлла хьажа! Кхунах первый шалинский обманка олу. Запоминай, всё. Хьажал и я. Хьуьлла хьажа! Им дита хьуьлла хьажа! Кхунах двойной шалинский дабл обманка олу. Аха. Кхетти, запоминай, стих хьалаьца. УАЗик цевой тӀе гӀур ду, хьо чохь яр ву, тхо чохь а, и основной. Асланбек, опять проголодался? Щас нормально, Арсланбек? Спасибо, док. Ты не ты, когда голоден. Не тормози, сникерсни.